Тарскӕйы фыццӕгӕм скъолайы хӕрзӕрӕджы байгом сфӕлдыстадон ӕрмадз. Сабиты дзы ахуыр кӕнынц рагон ирон музыкалон инструменттӕ аразыныл. Ӕрмадз фӕзынд Деметы Зауыры хъӕппӕрисӕй. Скъоладзауты канд инструменттӕ хи къухтӕй аразыныл нӕ ахуыр кӕны, фӕлӕ ма сыл цӕгъдын дӕр. Куыд цӕуы ӕрмадзы куыст, уый фенынмӕ горӕтгӕрон районмӕ абалц кодта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Гыццыл чызг дыууадӕстӕнон фӕндырыл цӕгъдгӕ ныр стӕм хатт фенӕн ис. Рагон инструментыл Зӕгъойты Милана тынг цымыдисӕй ахуыр кӕны. Цӕмӕй цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ, зӕгъгӕ йӕ куы бафӕрсай, уӕд йӕ дзуаппыл иу уысм дӕр нӕ фӕдызӕрдыг кӕндзӕни. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы йӕ хъӕлӕсӕй ӕмӕ къухтӕй куыд архайын, уымӕй. Ӕмӕ йӕ хуыз. Скъола куы фӕуон, уӕд мӕ фӕнды мӕ цард бӕттын музыкӕйыл ӕмӕ ахуыр кӕнон 12 талон фӕндырыл. Фӕнды мӕ ноджы сахуыр кӕнын дала фӕндырыл. Ацы сфӕлдыстадон къорды сабиты канд рагон музыкалон инструментыл цӕгъдын нӕ ахуыр кӕнынц, фӕлӕ ма сӕхи къухтӕй аразыныл дӕр архайынц. Дыууадӕстӕнон хъисын фӕндыр. Кӕд дыууӕ къуырийы йеддӕмӕ нӕ архайынц, уӕддӕр инструменттӕ ӕмбырд кӕнын базыдтой. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссӕуынц ацы инструменттӕ. Дыууадӕс тӕлон фӕндыр ма мӕнӕ хъисын фӕндыр. Адон мӕ фӕнды сахуыр кӕн, саразын. Йӕ корпус мӕ бын, сте уыцы корпус мӕ бын баклей кӕнын основаниемӕ дрифт кӕуыл хӕсджынӕ, уый. После этого йӕ сӕр хъӕу саразын мафтӕ. Рагон ирон музыкалон инструменттӕ аразыныл сабиты ахуыр кӕныны хъуыды разынд Деметы Зауырмӕ. Цалдӕр азы дӕргъы йӕхӕдӕг дӕр уыцы куыст кодта. Тынг ӕй фӕндыди нӕ рагфыдӕлты традицитӕ дарддӕр иннӕ фӕлтӕртӕм хӕссын. Ӕмӕ йын ныр ахӕм фадат фӕцис. Тарскӕйы скъолайы байгом кодта ӕрмадз. Ныртӕккӕ фӕндзӕм къласӕй хистӕр скъоладзаутӕ цӕуынц ардӕм. Алкӕй дӕр дзы фӕнды хи къухтӕй инструменттӕ аразыны сусӕгдзинӕдтӕ базонын, стӕй ма сыл цӕгъдын дӕр сарӕхсын. Алкӕмӕ дӕр дзы Деметы Зауыр лӕмбынӕгӕй йӕ цӕст дары. Цӕмӕй кӕстӕртӕ архайуй, зонуй сӕ культурӕ, цӕмӕй зонуй сӕ зарджытӕ, сӕ кадджытӕ, се гъдӕуттӕ, сагъд, сӕ сӕгътӕ, уым бирӕ цыдӕртӕ ис. Рӕсугъд сты ма сӕ хъумӕ зонуй, цӕмӕй сӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕттуй, цӕмӕй хъӕзныгӕй-хъӕзныгдӕр кӕнуй. Цас фулдӕр адӕм зоно сӕгъдын, цас фулдӕр адӕм зоно зорын, сӕ аразын, уоц хъӕзныгдӕр уыдысты. Ӕрмадз Деметы Зауыр сифтонг кодта йӕхи хъарутӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын ӕрмадз саразынӕн стыр ӕххуыс бакодта скъолайы директор Тъехты Дунессӕ. Куыддӕр йӕм йӕхи бахатыдта, афтӕ йын скъолайы кабинет радих кодта. Зауырмӕ фидӕнмӕ бирӕ пълӕнттӕ ис. Фӕнды ма йӕ сабиты уадындзтӕ, лалым уадындзтӕ ӕмӕ гуымсӕгтӕ аразыныл дӕр сахуыр кӕнын. Сабитӕ цы инструменттӕ саразой, уыдоныл-иу сӕхӕдӕг хъазын ахуыр кӕндзысты. Сӕ хай та сын сӕвӕрдзысты скъолайы ирон культурӕйы музейы. Ӕрмадзмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ рагон ирон музыкалон инструменттӕ хи къухтӕй саразын бафӕлварын у алкӕй бон дӕр. Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.